Кашни кунах ҫын лавккана кӗрет. Чирлесен вара аптекӑна утать. Сентресенче выртакан тавар пахалӑхӗ пирки сайра хутра шутлать. Шел пулин те унта йӗркене тивӗҫтерейменнисем те пур. Кун пирки Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинче ултавлӑ е саккунсӑр сутакан апат-ҫимӗҫе тата ытти япалана тупса палӑртас тесе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна пурнӑҫлама ятарлӑ комисси ӗҫлет, тӗрӗслевсене тухса ҫӳрет. Чылай чух хамӑра япӑх туйсан аптекӑна кӗрсе ҫӑлӑнӑҫ шыратпӑр. Шел пулин те эмелсем те пурте паха мар, йӗркене тивӗҫтермен медицина хатӗрӗсене те сутаҫҫӗ. Кӑҫал 16 пин те 256 эмеле 590 медицина хатӗрне тупса вӗсене ҫынсем патне илсе ҫитерме чарнӑ. Сутма ирӗк паракан хутсӑр ӗҫлекен 18 аптекӑна палӑртнӑ. Апат-ҫимӗҫ лавккисене те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Мари Республикинчен тата Курск облаҫӗнчен килекен таварсем хушшинче ултавлисене тупнӑ. Кӑҫалхи 11 уйӑхра саккуна пӑсса сутнӑ 420 литр хаяр шӗвеке сарӑлма паман. 19 пин ытла пирус пачки те сӗрӗм кӑларма юратакансем патне ҫитмен. Анастасия Сидорова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.